Noj qab nyob zoo txog ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yog Nkauj Seeb Swm Txuj, kuv yuav rov qab los nyeem txog phau ntawv chiv keeb ntawm Ntxoov Siv Yis, seb nws ho rov qab mus qaum ntuj yog vim li cas. Hnub no yog lub 4 hlis ntuj vas thib 2 xyoo 2025 na yom. Kuv twb ploj lawm tau ib vas thiv ntau no kuv tsis tshwm los hais lus thiab los nyeem ntawv rau peb ib tsoom niam ib tsoom txiv ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog thiab tau saib. Vim yog hais tias kuv lub foos nws tsis tshua zoo, kuv tseem tsis tau muaj sij hawm los kho ces kuv thiaj tsis los hais lus rau nej lawm xwb na. Ces hnub no kuv yuav rov qab los hais lus rau nej thiab rov qab los nyeem phau ntawv chiv keeb rau peb tsoom niam ib tsoom txiv nrog rau ib tsoom me phooj ywg uas cov nej nyiam kawm txog phau ntawv chiv keeb es nej los mloog txog kuv no ces los peb kawm ua ke mus na. Es hnub no kuv yuav rov qab los nyeem txog Ntxoov Siv Yis rau peb sawv daws tau kawm ua ke mus. Neeg ntiaj teb khaws tau niam Ntxoov Siv Yis cov lus foom cem tsawm Ntxwg Nyoog qaum ntuj. Vim Ntxwg Nyoog tos Ntxoov Siv Yis mus ua neeb rau qaum ntuj lawm, dab thiaj noj neeg ntiaj teb puas tsuaj tag. Qaum ntuj los noj cua txha haus kua du lug. Zaum no Ntxoov Siv Yis tsa tsis sawv lawm. Zaum no Ntxoov Siv Yis tsa cawm tsis tau. Ntxoov Siv Yis leej tub sawv lawm. Ntxoov Siv Yis chim heev li. Ntxoov Siv Yis tsis kam kho neeg ntiaj teb lawm. Ntxoov Siv Yis tso lub ntiaj teb puas lwj lam tseg. Ntxoov Siv Yis chim chim. Lub ntsiab ntawm Ntxoov Siv Yis tau hauv kuab moj tsuas cawv cawm neeg cia sawv rov. Ntxoov Siv Yis mus nrog dab sib ntaus sib tua, ces dab swb thiab khiav lawm. Ntxoov Siv Yis tshaib plab heev. Ntxoov Siv Yis los txog ib tog kev, nws los pom zaj nab puag qe. Ntxoov Siv Yis txawm muab tsoo tawg tag, Ntxoov Siv Yis txawm khiav mus zaum nkaum. Ib chim hnub qaij, maum zaj nab los txog ntawm zes, ua ciav cuaj lub qe leej twg siab phem muab tsoo tawg tag. Maum zaj nab thiaj mus muab tsob kuab moj tsuas ntxo npuav coj los tsuag. Tib pliag xwb cuaj lub qe rov xab xeeb zoo li qub lawm. Maum zaj nab mus zaum peb, Ntxoov Siv Yis thiaj soj mus pom tsob kuab moj tsuas nyob pem qab tsuas. Thaum maum zaj nab cov qe nqawm zoo li qub lawm, maum zaj nab tsis mus lawm. Ntxoov Siv Yis thiaj mus muab rho tau tsob kuab moj tsuas coj los tso, coj los tsav cawm tau neeg ntiaj teb sawv rov qab los. Lub ntsiab lus ob ntawm no, Txoov Siv Yis cawm kho neeg thoob plaws hauv lub qab ntuj. Txoov Siv Yis thiab dab sib ntaus sib tua ua loj ua lug, dab mus noj neeg rau hauv ntuj, ces Txoov Siv Yis mus kho cawm neeg rau hauv ntuj. Dab ho khiav los noj neeg rau qab ntug. Thaum no dab thiaj khiav los txog rau ntawm Txoov Siv Yis lub zos. Dab thiaj los dag niam Txoov Siv Yis tias, Niam Txoov Siv Yis, koj tsis mus saib, peb twb muab Txoov Siv Yis tua tuag lawm, peb twb muab nws noj tag lawm. Peb tseg Txoov Siv Yis lub teeb thawj cia rau koj mus saib lawm xwb. Niam Txoov Siv Yis mob siab ceev ceev, niam Txoov Siv Yis thiaj li tawm plaws mus nrog dab sib cav ncauj nraum zoov. Cov niag dab ib txhia thiaj nkag plaws mus hauv Txoov Siv Yis tsev. Dab txawm nyiag kiag Txoov Siv Yis tsob kuab moj tsuas pem thaj neeb nqa khiav lawm. Thaum Txoov Siv Yis los txog tsev, ua cas tsis pom tsob kuab moj tsuas nyob rau hauv qab thaj neeb lawm. Txoov Siv Yis thiaj nug nws tab zag hais tias, Koj nyob hauv tsev yog vim li cas ho tsis pom kuv tsob kuab moj tsuas lawm? Niam Txoov Siv Yis hais tias, Au, koj txiv laus, ntshe thaum dab tuaj nug koj, kuv tawm mus nraum zoov, kuv tawm mus nrog dab sib cav, ces kuv kom dab mus cua koj peb vab qe tooj peb vab qe hlau. Dab tuaj coob coob ces ntshe dab los nyiag tau lawm lauj. Thaum no Txoov Siv Yis thiaj cem niam Txoov Siv Yis tab zag. Txoov Siv Yis tab zag hais tias, Kuv twb yog ntshai tsam zoo li no es thiaj kom koj zov tsev kom zoo zoo, koj txhob tawm mus nraum zoov kiag li. Tsam no dab nyiag tau kuv hauv kuab moj tsuas lawm ces kuv yuav kov tsis yeej dab thiab cawm tsis tau tib neeg lawm. Kuv tso plhuav lub ntiaj teb no tseg cim txij hnub no mus lub ntiaj teb no yuav puas tsoj puas tsus ib tog tuaj los kuv yuav tsis cawm thiab tsis kho tsis xauj li lawm. Kuv yuav rov qab mus saum qaum ntuj. Txoov Siv Yis chim chim siab ces Txoov Siv Yis thiaj sau twj neeb twj yaig ris thiaj nce hlo rov qab mus lawm ntuj keeb tsheej. Txoov Siv Yis mus txog rau tsua maj tsua mos ces nws txawm muab Nws txhawj txog noob neej ntiaj teb, nws thiaj nrom ib co cwj neeb cwj yaig los, ces Txoov Siv Yis mus txog rau Yaj Yig Koo Tsua, nws thiaj muab cov twj neeb nrom rov los rau hauv ntiaj teb. Noob neej haiv neeg xeeb leej twg khaws tau coj cov cwj yaig ces ua neeb cuav. Yog tus twg khaws tau cov cwj neeb ces ua neeb tseeb thiaj ua neeb leej heev li. Lub ntsiab lus peb hais txog Txoov Siv Yis nrom cwj neeb cwj yaig rov rau hauv ntiaj teb noob neej khaws tau. Yog noob neej ntiaj teb leej twg hmoov sawm ho khaws tau coj mus cawm, leej twg looj loog duav keeb tau ho coj mus ncoj neeb ua kom leej tseeb li thaum Txoov Siv Yis mus ua kom meej tseeb. Txoov Siv Yis mus txog rau saum huab, txog rau saum muab txheej txheem piav meej rau Yawm Saub, ces Yawm Saub thiaj hais tias, koj los lawm ua li no tsis tau, ntshe noob neej yuav raug dab los li tag lauj. Lub ntsiab lus ntawm no ces Txoov Siv Yis chim chim qhov niam Txoov Siv Yis tsis zov tsev zoo, nws tawm mus nrog dab sib cav sib ceg vim rau qhov dab dag hais tias dab twb muab Txoov Siv Yis tua tuag, twb muab Txoov Siv Yis noj tag lawm. Es nim no kom niam Txoov Siv Yis mus saib dab tsuas tseg Txoov Siv Yis lub teej thawm rau niam Txoov Siv Yis saib xwb. Ces niam Txoov Siv Yis thiaj chim chim ces thiaj mus nrog dab sib cav nraum zoov ces dab thiaj, ib co dab thiaj los nkag plaws rau hauv tsev ces thiaj los nyiag tau Txoov Siv Yis hauv kuab moj tsuas cawm tsa neeg ciaj neeg sawv los lawm ces Txoov Siv Yis thiaj xav hais tias yog nws ua neeb ua yaig thiab nws yuav mus cawm tsis tau tib neeg sawv tib neeg ciaj lawm thiab ces nws thiaj chim chim ces nws thiaj li sau twj neeb twj yaig ces nws thiaj rov qab mus rau qaum ntuj, ntuj keeb tsheej lawm no na ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Es peb nyeem lub ntsiab lus no los tso tseg li no ces peb mam ho mloog tauj rau lwm lub ntsiab lus tom ntej no na. Es noj qab nyob zoo nej sawv daws, peb mam rov sib ntsib dua ib tsoom me phooj ywg sawv daws.